Ngeri, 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 ya. Ya. Kok fotonya lain ya? Lain, itu mah cakepan ya? Cakepan ini apa cakepan itu? Jadi bagaimana saya nentuin ntar? Enggak. Kamu katanya lain. Bagus, bagus, manis. Manis. Cakep saya, Dok. Hah, enggak. Hah? Enggak. Dokter giginya, dokter giginya 4 biji. Jaga, Ti. Ya mudah-mudahan aja, Mak. Permisi, Pak Satpam. Satpam. Hah? Baca dong ada merek ini. Saya nggak bisa baca, Pak. Ini ada keperluan apa ini? Mau ketemu itu Mamat. Oh, bos Mamat. Iya. Ya. Iya, bos. Ini bos saya dia. Oh, bos. Bos Mamat. Iya, saya mau ketemu dia. Oh, mau ketemu. Coba apa namanya kalau emang mau ketemu, ini apa dibuat tumbak mari-mari? Tumbak. Menusuk orang. Ini makanan buat cucu saya. Kedoyanannya. Oh, makanan. Makanan. Taruh di bawah. Di bawah? Iya. Terus lihat-lihat dong, ini congoran saya nih. Maaf. Maaf. Aduh, kaki nih kaki. Ketiban, Pak. Waduh, nggak ngeliat. Berat banget, Pak. Ya berat sih berat, lihat-lihat dong. Maaf deh. Maafin aja, ini Pak. Betul mau ketemu. Iya. Ngaku-ngaku orang kampung. Mau Iya. ketemu. Mas sebagai apa ini di sini? Saya emaknya. Siapa? Emaknya Mama. Emaknya? Iya. Masa emaknya bunder? Nggak ada model bunder. Bunder. Si Mamat emang udah dari dulunya, kalau mau tahu emaknya udah pada mampus. Kalau mau tahu. Enak aja. Sembarangan ngomong udah pada mampus. Lah, oh, dia mati. Ini setannya. Ya kali mirip. Saya, cucu saya si Mamat, ini neneknya. Iya, saya emaknya. Asli, ini emaknya. Ngaku-ngaku neneknya, emaknya mana modelnya? Loh, kok nenek pakai model, emang baju. Ya kudu dong. Jangan orang kalau diusut-usut kan dia ada urusan apa namanya? Urusan turunan, maksudnya turunan Bosnia dia. Hah? Lah. Turunan Bosnia? Iya. Turunan Bosnia? Iya, pokoknya jangan banyak kincong, jangan banyak ngomel, KTP Bang Mari. Kalau mau. Oh, KTP segala, saya kan emaknya pakai diperiksa segala, enggak. Demi kemana ini? Kalau mau nurut, balik aja. Emangnya saya mau nyolong kemari, saya mau ketemu anak saya. Saya ngerti kan mau jumpa sama si Mamat. Iya. Ya Mamat itu bos saya, kudu ada KTP loh. Kalau nggak ada KTP tidak bisa, tidak bisa. Ada, bawa enggak? Bawa sih. Lu berit amat sih, Pak. Mau berit, urusan saya ini. Saya tugas nih, Mari. Itu kan cucu saya, Pak. Mau ketemu gua apa kagak? Saya kalau bukan cucu masa saya mau nemuin? Pak, udah keluarin dah, sampai kalau mulut banyak mulut. Udah, Mak, di peraturan kali, Mak, udah. Udah KTP. Berit amat. KTP gua di mana tadi? Ini KTP mah udah lama banget, hurufnya udah diurep-urep. Nih, Pak, nih. Iya kan? Waduh, nama keren. Iya dong. Muka udah kayak Tintin. Tintin. Barangan aja Bapak kalau ngomong, Pak. Jadi bawa makanan sembarangan ini sebenarnya tidak boleh. Sebab di sini harus diperiksa segala sesuatunya ya. Oh gitu ya. Ada dokternya nih, Mari. Pakai dokter segala nih? Harus. Susah kok, Mak. Oh, pakai dokter. Mak, bukan dia kali, Mak. Susah begini, Mak. Nah, sama sehat, Pak. Ngerti, ini luar sehat, dalam memang belum tentu. Lo kan dalamnya keropok. Ya kali. Oh, makan raya. Jangan banyak kincong di mari, ini rumah bos. Macem-macem aja. Ingat ya kalau mau ketemu jangan banyak ngomong ya. Iya. Saya suruh gagu. Bukan suruh gagu sebab bos Mamat ini kagak punya waktu banyak. Tuh, ngerti nggak? Gak punya waktu banyak. Iya. Biasa orang kalau udah kaya emangnya begitu nggak ada waktunya. Ngomel di mari. Ngomel, Bapak bagaimana denger aja sih, Pak? Kuping saya masih tajam. Ngomel. Ingat ya, udah masuk aja. Boleh kan, Pak? Iya. Makasih, Pak. Ingat ya, ngomong yang banyak ngomong ya. Iya, Pak. Waduh ini, wah ini enggak. Saya mau manggul ini, ya, Pak. Manggul, saya udah bilang lihat-lihat. Mari-mari gua pajok dulu. Makanya Bapak kesonoan dikit dong tuh, kegait lagi. Kira-kira. Tetap. Halo. Iya, Pak. Makasih, Pak. Lah. Sebentar ya. Udah apa ya? Dok, singkong saya kagak sakit, Dok. Hah? Masa singkong sakit? Jadi ini segala makanan yang masuk ke rumah ini harus diperiksa. Oh, gitu ya? Demi kesehatan bos Mamat. Masa singkong ada racunnya, Dok? Belum tentu. Puyeng kali. Oh, bengek kali itu singkong. Enggak, harus. Satpam, Siap? KTP ibu-ibu ini sudah diperiksa? Sudah, Pak. Di mana sekarang? Ini ada di kantong saya. Coba tolong. Ini. Ini Ibu Nora yang mana Nora? Nora. Dokter, lihat apa kagak sih? Oh ya ya. Nora. Nori ya Nori. NORI. Nori ya. Ya. Kok fotonya lain ya? Nah, itu mah cakapan ya? Cakapan ini apa cakapan itu? Jadi bagaimana saya nentuin ntar? Enggak. Kamu katanya lain. Bagus, manis. Manis. Cakep saya, Dok. Enggak. Hah? Enggak. Dokter giginya 4 biji. Jangan bawa-bawa gigi dokter ya. Dengar, maaf, Dok. Iya. Eti Sumiati. Kenapa, Dok? Dokter matanya cerek. Mata mendelik begitu, dokter. Ini Eti Sumiati ya. Iya. Kenapa, Dok? Hah? Bagus juga itu hidung bagus itu. Nggak sama ya, Dok ya? Enggak, Ini pesek ini gitu. enggak, ini mancung juga. Oh, mancung. Ke dalam juga. Ini makanya mancung ke dalam. Kenapa? Lagi lahirnya zaman Jepang. Jadinya kagak punya balik. Berarti jatuhnya tengkurep saya. Jadi Wah, kepentok batu kali ya. Sianan ini orang. Untung aja hidup ini. Kamu meriksa saya masih kalau gini hidung-hidung orang sih, Dok? Bagus. Coba kacamata buka dulu. Kacamata? Ya. Saya kalau buka kacamata mata saya terang, Dok. Ya nggak apa-apa, bagus begitu terang. Oh iya, tuh. Terang banget bener ya, antar buka mah. Astagfirullahaladzim. Belum amat nih mata. Mata mah, Dok, jangan dihina. Enakan juga nyumbelok. Iya. Kalau nutur duren cepet nemu. Nah, aduh. Coba melotot dikit. Hah? Melotot. Diapain ya, Dok? Melotot. Melek? Ya melek, melotot. Ini melotot ini. Nah. Kayak ikan bau. Tadi disuruh. Itu nunduknya ke bawah baterai, Dok. Udah belum melotot begini, belum melotot. Itu udah. Udah nyala ini. Udah. Udah nyala belum? Udah. Ngeliat nggak? Lihat. Ngeliat nyala nggak? Udah. Ngeliat, bagus. Oh, kata udah. Bagus ya? Nggak tahu, dokter yang meriksa. Yang mana itu? Hah? Hidung. Hidungnya? Iya. Kok mampet kamu sih? Iya, saya punya penyakit apa? Pesek hidungnya. Iya. Lu pakai nyerah gua juga lu. Ini apanya ini, Ibu? Ini emak saya. Oh, emak bisa cerai emak ya. Anak saya ini. Ini anaknya. Jangan lawak, Dok. Saya malu sama gigi. Balik. Dokter giginya kayak raksasa. Wah, bener ini pasien. Coba, hidung, hidung. Itu tadi. Ini dibuka begitu. Saya nggak mau sakit apa sih, Dok? Nah, diperiksa. Setiap orang yang mau ketemu Bos Mamat harus diperiksa Kita kesehatan. kan nggak sakit, mau ketemu anak. Belum tentu, Ibu. Belum tentu nggak sakit. Kalau periksa hidung segala Iya, sih. harus. Kita mau ketemu cucu, berabe amat sih, Dok. Hah? Sebentar. Saya mau ketemu cucu saya. Jangan sembarang bilang-bilang cucu. Nih, tuh. Belum disuruh. Milik orang tuh. Lihat rokoknya. Iya. Apa kayak tuh kan. Hebat bener lah, Mamat. Bagus, dia kayak kagak sampai makan empan tuh. Mana? Tuh, Ngapa? itu rokok gede banget kayak orang jadikan gerakan makan empan. Rokok dia itu lisong. Iya. Lisong. Iya, lisong. Siap. Anggar. Enak kontes aja buah apa sih tuh? Pinter banget tuh. Biar banyakan dong, biar banyakan, nak. Biar banyak, Bos. Lagi biar banyakan. Konteksnya biar banyakan. Bos. Nah, gitu. Rakyat kecil ngeliat anggur berebut ya. Gua rakyat kecil, lu rakyat kuntet. Ya, ilah malu ngapa sih? Ya. Gua jalan bener, gua jalan bener kan. Ya tapi malu. Yang ini yang saya angkat aja gitu, gituin. Nah, biar Pak. Wah, berebut dia, berebut dia. Berebut, berebut.